Este primer truco consiste en pararnos siempre aquí. En todas las veces cuando vayamos a salvar a un niño y dispararles desde acá. Nunca lo hagan desde abajo porque los pueden matar. Este es mi primer truco que yo hago en mis partidas. Hay que esperar un momento a que el arma que se le acabó toda la energía. Y así vas a poder matar a todos los lobos. Y así vas a poder rescatar al juego. Igual subirse aquí, espérenme y le bajo un poquito de volumen que está muy alto. El segundo tip es subirse aquí en esta casa y ya les voy a enseñar cómo se puede subir ahorita cuando se haga de día, porque el ciervo, como pueden ver, la fogata no me sale de ningún lado, estoy completamente perdido y nosotros nos podemos montar aquí de la siguiente manera. Vale chicos, nos podremos montar a esta casa de la siguiente manera. Nosotros nos montamos en estos barriles de acá y después subimos para acá. O si no, también otra forma que es más difícil va a ser es montarnos acá en esta lámpara. Es un poquito más difícil esta maniobra, pero bueno. Ahí está.